Fórum Organizasaun Não Governamentais Timor-Leste, FONTIL, lansa livru relatóriu auditoria sosiál tolu tinan 2022 nian. Tersa-feira, loron 16 fulan Maiu tinan ne'e, FONTIL hala'o lansamentu livru relatóriu auditoria sosiál tolu tinan 2022 iha salaun FONTIL, Caicoli, Dili. Diretór Ezekutivu FONTIL, Valente da Costa Pinto, informa, auditoria sosiál ne'e foka liu ba setór importante, hanesan saúde, edukasaun, agrikultura no infraestrutura bázika, oinsá haree ba prestasaun servisu, jestaun fasilidade sira. Iha setór saúde, 75% ne'e fasilidade ne'ebé konstrui ladún asesivel, liuliu ba ema ho defisiénsia sira la asesu ba fasilidade saúde sira-ne'e. Kestaun merenda eskolár nian. Ne'ebé ami-nia auditoria sosiál ne'e deskobre buat balu, por ezemplu, kona-ba saúde ninian. Ami-nia membru sira deskobre katak, por ezemplu, por volta iha 75%, ne'ebé ke ita-nia fasilidade sira ne'ebé ita konstrui ne'e ladún asesivel. Liuliu ne'ebé ba ita-nia maluk ho defisiénsia labele asesu fasilidade no di'ak para atu bele hetan tratamentu saúde di'ak, vizita, servisu ne'e. Fasilidade saúde sira ne'ebé ke iha mós, por ezemplu, fatin balu dook ne'ebé ke labele hetan liña eletrisidade ne'ebé ke bele fasilita prosesu tratamentu saúde sira liuliu tempu kalan ka loraik. Por ezemplu, ita iha merenda eskolár ninian, ne'ebé ke ami-nia membru, Sentru Komunidade Covalima ninian, halo iha Covalima, ne'e hatudu katak ninia jestaun ba merenda eskolár ne'e ladún másimu, tanba ita-nia jestaun ba iha an sira liuliu labarik sira ne'ebé ke liu eskola balu ne'ebé ke ami halo. Por volta iha 1740. Labarik sira-ne'e sira bele han, sira sente nafatin hamlaha. Ne'e, katak porsaun sira ne'ebé ke simu ne'e ladún másimu. Entaun, ami-nia deskobrimentu sira-ne'e, ami kontinua rekomenda hanesan mak Ministériu Edukasaun bele haree halo jestaun kona-ba merenda eskolár ne'e di'ak, i jestaun ai-han sira-ne'e tenke di'ak para bele fó isin di'ak ba ita-nia oan sira, nia alin sira ne'ebé eskola. Ba ministériu. Iha fatin hanesan, Diretór Ezekutivu SASCAS, Edwin Soares afirma, governu haree sosiedade sivíl iha papél importante tebes, hodi tulun governu no lori dezenvolvimentu ba sosiedade no komunidade sira. Realidade iha buat barak mak atinje ona, no atinjimentu sira-ne'e, governu mós rekoñese knaar no papél sosiedade sivíl, ne'ebé lori servisu ba sosiedade no komunidade sira. Presiza envolve ema hotu-hotu iha prosesu konstrusaun Estadu no dezenvolvimentu nasionál. Tanba ne'e maka governu mós fihir katak ita-boot sira, sosiedade sivíl sira, iha papél ne'e importante tebetebes, oinsá atu ajuda no tulun governu atu lori prosesu dezenvolvimentu ne'e lalais liu ba iha komunidade, liuhusi dezempeñu ne'ebé mak ita-boot sira halo durante ne'e. Durante ne'e, rezultadus lubuk ida, liuhusi servisu deskobrimentu ne'ebé mak ita-boot sira aprezenta. Dadus hatudu daudaun ona katak daudaun ne'e asesibilidade ba ema ho defisiénsia loos duni, seidauk ba ema hotu, loos ba fatin hotu, maibé iha fatin balu komesa governu tau prioridade. Hanesan iha postu de saúde sira, iha sede, ki'ik liu iha sede aldeia no sede suku sira, hahú ona governu dezenvolve programa ida asesibilidade ba família ou maluk sira ho defisiénsia. Iha mós rekomendasoens deskobrimentu lubuk ida ba merenda eskolár. Ohin loron, iha ona aumentus uitoan ba iha merenda, polítika de merenda eskolár. Se ita ko'alia kona-ba setores sira-ne'e interligadu hela. Se ita-boot deskobre dehan problema boot iha saúde, governu bele kria kondisoens di'ak hotu, ai-moruk bele di'ak liu iha mundu nian no bele tau iha ne'e. Maibé ema nia hahán la to'o, nutrisaun la di'ak, mós la kontribui di'ak ba saúde. Reportajen Sabina Sansa, Dionísio Freitas, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.